Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí aijja añí de asé kemfor maze asó de alem ulama báiyain, murubbi báiyain, mastor báiyain, ziíne Islamor dorot rakó, dormo Islamor dorot rakó, nizor wotonor dorot rakó. Añí onorálla mukáteb. Añí yiántu ekkán video clip di diya, duwá fua. Fuain iín de asé, añí bicí tahakik goríyore buzí faijjí de, iín Rohingya óileyo iín Kiristan. Itará Kiristan dormo fallai félaiye. Auzubillahi minash shaitan. Iín añár zana mozin óito fare kemfor maze. Añí fuain iínoré odin dóri tahakik gorír, e fua e dunuwar uggúa gana lot failam de Englishor maze. Englishor maze gaiyé de híba de asé Kiristan ókkole ítarar e bútkanar maze tal baijjai baijjai, gitar baijjai baijjai, baza bazai, endilla oinno oinno de asé accordion ókkol bazai bazai óre ítara e gai gaiyóre ítara de asé murti fuza goré de. Ítara e fuain iíne gail de, e torana hoó, gana hoó, tarar Kiristan dormor. Ze tarikor maze e lot faiyé e fua dunuwai gaádde, añí tarikor lóti fua dunuware tahakik gorí de. Te bicí deri óite, baade de asé, tahakik goitte goitte, aijja de asé, goto hailla raitta, e video clip eçé di diya, yián lot failam. Iín fuain de asé, iín Rohingya óileyo, iín Kiristan. Óito fare iín kemfor maze. Te fua e dunuwaiye eçé medel bazai bazai ere ki hoódde fúno. Aijja bicí kúci lager. Isa duniyar maze aiccé de, Isa alaihissalam duniyar maze aiccé de, yián Allah. Isa alaihissalam duniyar maze aiyóre duniyar guná, duniyar insanor guná bóle loi félaibolla aiccé de. Auzubillahi minash shaitan. Fuain iíne ki hoódde? Isa alaihissalam duniyar maze aiccé de, yián Allah kúci bicí lager. Isa alaihissalam duniyar maze aiyóre bóle duniyar maincór guná ókkol loi félaibolla aiccé de. Auzubillahi minash shaitan. Fuain iíne hoódde torana ibár maze Rohingya zubanot, Rohingya fuain de gaádde, fúno, iín háleke, iín musolman no, ítara Kiristan. Kiristan dormo bodoli félaiye de. Iín Rohingyar fuain. Kempot ya hoçé yián hakik hoi no fari, añí bicí tahakik gorí lot faiyí de yián. Te hás gorí kempor maze asó de Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, hásatan alem ulama báiyain zará hókkani alem ókkol asó, murubbi ókkol asó, lekáfora goijjé de mastor báiyain asó, ziíne din Islamor uzu hér rakó, din Islamor hédmot goró, nizor wotonor dorot rakó, añí onorálla mukáteb bazi ókkol. Añára edde hottú de asé gola fari félaiddé aijja hoó bosór óiye, nizor koumore ettefak de unity goríyore, din Islamore basaibolla, nizor wotonor azadire hásil goríbolla. Hé, muiyóte loi bout murubbi ókkol duniyaittú de asé aijja furai giyói. Ei woton, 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 azadi, azadi, koum, koum gorí gorí. Allaye mori giyói de ítarare jonnot nosib gorouk. Bekkúne amin hoó. Mor báiyain, añára enti gola fari félaiyí, edde hottú ar edde hottú, nizor koume de asé dormo bodoli féler. Auzubillahi minash shaitan. Nizor koume ar edde hottú dormo bodoli féler, añára edde hottú guzuri, guzuri, guzuri foranar faní fúai félai. Din Islam hédmot goró, din Islamore basaibolla kucíc goró, din Islam Arkanor zominor maze abar tuthong goríbolla kucíc goró. Ó murubbi ókkol, ó alem ulama báiyain, ó mastor báiyain, ó guzurir né. Ar edde hottú ode ode nizor koumor Rohingya ókkol din bodoli féler, mani din bodoli féler. Ar edde hottú zat bodoli féler. Ar edde hottú zat bodoli féler. Dehá dile dekíba, no buzíba, zat bodoli de yián ki hoór, ibá Abu Majid en hoiba. Iíne din bodoli féler, ar edde hottú zat bodoli de yián ki zano né? Kempot ói dai dai iyóre de asé ziín bidecor maze, Yurupot, Amerikat, óre zargói. Zará zar, ítara guarantee di faribó né? Ítarar fuain sáin aibó de hín de asé, mani, Rohingya kuwalai faribó de, Rohingya kuwalaibó de, híndilla tará guarantee di faribó né? Zat bodoli féler de. Honodinor guarantee di no faribó. Ítara dekí de zat bodoli féler de. Zone edde hottú din bodoli féler kempor maze, ar edde hottú nizor koume de asé zat bodoli féler. Tóile eçé fúna gane añára social mediar maze guzuri ore de asé foranar faní, faní félai de, yiánor faida ki? Ín kella gorí de bazi ókkol. Ar onora ín kella goródde? Endilla hálot zodi mumkin óile, añára de Arkanor zominor maze din Islam basaibar bajai, din Islamor maze toba gorí félai de endilla óibo. Rohingya to Rohingya táibo, lekin dormo Rohingya no, Islam no táibo. Dormo Islam no táibo, zat Rohingya no táibo. Buzó né? Dekí de hálot. Ín de asé ar hoó bosór mumkin táile kempor maze aró hondilla, hondilla Allah bolo, ó Allah tui hefazot goris Allah. Te hás gorí añí kempor maze asó de hókkani alem ulama báiyain, murubbi ókkol, leháfora goijjó de, din Islamor hédmot goródde mastor báiyain, añí onorálla mukáteb, onora din basó. Aiyér de nosol nosol Rohingyar fuain ínore oinno dormot fara de zargói de hínottú basó. Din Islamor hédmot goró bazi ókkol. Endilla óile añára edde hottú Arkan, Arkan, azadi, azadi hoi mori zargói né, ar edde hottú koum de asé dórmo bodoli féler, zat bodoli féler, inore hefazot goró. Allah bekkúnore buzíyore hók ham goríbolla toufik ata gorí douk bazi ókkol. Ín ar keñc tec ói zagói de hotá bazi ókkol. Buijjó né? Añí aró muúmikká tahakik gorí, kembottú hodún, total hodún Rohingya koum Kiristan zat diyé de yían añí total uddá onoráre buzái dim. Buzón né? Añárar Arkanor maze Kiristan no accíl, Hindu accíl, añárar koum Hindu accíl, Rohingya. Lekin Kiristan no accíl bazi ókkol. Aijja kembor maze aiyóre zeçé añára din Islamore basaibólla buli, hé, izzot basaibólla, din Islamore basaibólla, hé, fana guzin boinní, refugee boinní, eçé aiyóre aijja añárattú zat bodoli féler, dórmo bodoli féler bazi ókkol. Ín beci, beci, beci bura hotá ín. Bazi ókkol, añára ziyánolla jan dibolla toiyar. Aijja juddo jihad gorí nizor din Islamolla, nizor kolmare basaibólla, dinor Islamore basaibólla. Aijja híyan, aijja añárar góror bútore. Aijja añárar góror bútore bodoli zargói bazi ókkol. Añára muúmikká kiyal gorír, lekin eçé añárar dháke ki gorír añára no dekír. Hé, kembor maze hás gorí mamala ín kembot bazi ókkol, ó Rohingya alem ulama báiyain kembor maze asé de, hókkani alem ókkol. Ín onorar uore hók mane, ín onorar zimmadari. Onora ínore rukíbolla kucíc goró. Allah ire hók ham goríbolla Allah bekkúnore toufik ata gorí douk. Ó Allah, tui din Islamor hédmot goris Allah. Ya Rabbil Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.